warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 15 tarík Novembar 2024. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Twitteror mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr military account zibá asé, íbar mazé ekkán hóbor tuli ainné. Toi hóbor yíanor mazé lekédde, hóde gelle 13 taríkor din Novembaror Mondor uttore Tombiu ziyán niki Nemre asé, yíanor mazé Alem Mog bagi loiyóre Arkan Rohingya Salvation Army loi dui zagar mazé duibar mukabela óiye. Foóila bar óilde házinna 4 baze te 4 baze foijjonto. Te mukabela íbar mazé Zalem Mog bagir 27 zonor uore de asé jahannamor mazé giyé. Toi ar de asé dusára baror mukabelar mazé 40 zonor uore de asé gáil óiye. Moijjé hozon yían tuwai no fade ubode eriya. Ín beci larái hótara óiye hísafe. Te ar de asé aziya abar Novembaror 15 taríkor dinor 1 baze házinna 5-6 baze foijjonto beci muúntu daikka óiyore mukabela soillé. Toi yíanor mazé hodún moijjé hodún gáil óiye no hoó. Toi mor Rohingya báiyain ókkol dua goijjó, ín lekédde ítara Gonzing hísafe Twitteror mazé baiththá gorí. Hóbor edin beci lamba. Larái hóde yían beci cóñço no, beci dhoóñr, beci dhoóñr dhoóñr gorí goijjé larái. Tinnó larái goijjé, 13 taríkor din duwá, ar de asé 15 taríkor din uggúa. Zibá 13 taríkor din mukabela óiye, íbar mazé 27, foóila mukabelar mazé 27 zon moijjé, 13 taríkor din Novembaror. Dusára mukabelar mazé 40 zonor uore moijjé, 40 zonor uore gáil óiye. Te ar de asé tesára mukabela 15 taríkor din óiye de eriya, íbar mazé hozon gáil óiye, hozon moijjé yían no leké. 13 taríkor din 40 zon ebbar, 27 zon ebbar, hozon 60 zon, abar 40 zon gáil. Mor báiyain, mukabela keén óiye de yían zune larái goijjé ítara hoi fare de eri. Hár thaimor mazé onora zedún Rohingya ókkol asó, zedún Rohingyattu nizor hók lager, nizor rait lager, nizor Arkan lager, onora ARSA hóde íbare zane odde male modot goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.